Khotimin Khotimat TPQ 76 Tanwirul Hikmah periode Muharram 1142 Hijriah. Muhammad Zaidan Alif Rahmatullah bin Bapak Jurito. Muhammad Jeffrey Salamuddin bin Bapak Muhammad Ali. Sinta Maulidia binti Bapak As'ad. Azra Rafifa Amelia binti Bapak Ahmad Mursizal Reza. Nabila Tri Ahsana binti Bapak Abdul Mukri. Nela Ainia Salsabila binti Bapak Nasihat. Jelita Quratul Alaya binti Bapak Sutaji. Ajek Yasmin Zamanina binti Bapak Antono. Mar'atus Soliha binti Bapak Madahar. Almas Fauzan binti Bapak Muhammad Fauzan Abu. Putri Maifika Az-Zahra binti Bapak Evin Rudianto. Naura Naja Maulida binti Bapak Wasis Waluyo. Muhammad Izzat Al-Farisi bin Bapak Zainuddin. Muhammad Afifuddin bin Ahmad Saihu. Kecil wakaf lazim harus berhenti. 2 titik 3 mu'anakoh berhenti di salah satu tempat. Tokolah kofajim tanda wakaf sebaiknya berhenti. Solakof lamalif dasot tanda wasol sebaiknya dibaca terus. Anak-anaknya panjang dibaca pendek. Anak-anaknya panjang dibaca pendek. Anak-anaknya panjang dibaca pendek. Anak-anaknya panjang tetap dibaca panjang. Tohiro hati-hati, rohnya panjang tetap dibaca panjang. Terdapat di surat 2 Al-Baqarah ayat 125 juz 1. Yasa'illahu hati-hati, sonnya panjang dibaca pendek. Terdapat di surat 6 Al-An'am ayat 39 juz 7. Dari kalamin hati-hati, lamin bukan liman. Terdapat di surat 42 Asy-Syura ayat 43 juz 25. Dakka dakka hamzah fathah wakafnya sukun. Dakkaan
dibaca panjang satu alif. Alladzina nuiwa di awal kalimat tidak boleh dibaca illadzina, tetapi alladzina qaumanillahu fatatain dibaca fathah pendek karena ada nuiwa terdapat di surat 7 Al-A'raf ayat 164 juz 9. Ya bersutu tulisannya shad dibaca sin terdapat di surat 2 Al-Baqarah ayat 245 juz 2. Pasfatan tulisannya shad dibaca sin terdapat di surat 6 Al-A'raf ayat 69 juz 8. Amumul musaitiruna tulisannya shad boleh dibaca shad boleh dibaca sin. Amumul musaitiruna atau amumul musaitiruna terdapat di surat 52 At-Tur ayat 37 juz 27. Bimusaitiri tulisannya shad tetap dibaca shad terdapat di surat 88 Al-Ghashiyah ayat 22 juz 30. Anaba nanya panjang tetap dibaca panjang terdapat di surat 31 Luqman ayat 15 juz 21. Anabu nanya panjang tetap dibaca panjang terdapat di surat 39 Az-Zumar ayat 13 23. Anasia nanya panjang tetap dibaca panjang terdapat di surat 25 Al-Furqan ayat 49 juz 19. Al-Anamila nanya panjang tetap dibaca panjang terdapat di surat 3 Ali Imran ayat 119 juz 4. Afain panjang dibaca pendek terdapat di surat 3 Ali Imran ayat 144 juz 4 dan di surat 21 Al-Anbiya ayat 34 juz 17. Min nabai panjang dibaca pendek terdapat di surat ayat 34 juz 7. Allah tadilu i'dilu jika dibaca wasal Allah tadilu terdapat di surat 5 Al-Maidah ayat 8 juz 6. Yallat dalika jika dibaca wasal yallat dalika terdapat di surat 7 Al-A'raf ayat 176 juz 9. Ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum jika dibaca wasal la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum terdapat di surat 8 Al-Anfal ayat 60 juz 10. Bara'atun awal surah Bara'at atau tidak boleh membaca kalimat basmalah terdapat di surat 9 Bara'at atau ayat 1 juz 10. Semua tulisan ilah sebaiknya dibaca wasal kecuali 31 terdapat di surat 8 Al-Anfal ayat 73 juz 10. Yang dua di surat 9 Bara'at atau ayat 39 dan 40 juz 10. Malaihi lanya banyak dibaca pendek Malaihim lanya banyak dibaca pendek Majereha bacaan imala ialah mengirimkan bunyi pada kasroh terdapat di surat 11 Hud ayat 41 juz 12. Tulisan irkab ma'ana dibaca irkam ma'ana terdapat di surat 11 Hud ayat 42 juz 12. Hati-hati Yaumidin bukan Yaumaidin terdapat di surat 11 Hud ayat 66 juz 12 dan di surat 70 Al-Ma'arij ayat 11 juz 29. Samuda tanya banyak dibaca pendek la ta'manna bacaan isman ialah mencucuk di tengah-tengah dengung sebagai isyarat bunyi duma terdapat di surat 12 Yusuf ayat 11 juz 12. Kita keluar banyak dibaca pendek terdapat di surat 13 Ar-Ra'du ayat 30 juz 13. Keluar banyak dibaca pendek terdapat di surat 47 Muhammad ayat 4 juz 26.
Yarbuawanya panjang dibaca pendek, terdapat di surat 30 Ar-Rum ayat 39 21. Wana beluawanya panjang dibaca pendek, terdapat di surat 47 Muhammad ayat 31 juz 26. Lakan nadawawanya panjang dibaca pendek, terdapat di surat 18 Al-Kahfi ayat 14 juz 15. Ad-dunya idhar wajib, terdapat di surat 14 Ibrahim ayat 3 juz 13. Bunyanun idhar wajib, terdapat di surat 61 As-Saff ayat 4 juz 28. Sinwanun idhar wajib, terdapat di surat 13 Ar-Ra'du ayat 4 juz 13. Sinwanun idhar wajib, terdapat di surat 6 Al-An'am ayat 99 juz 7. Ini minyak dibaca pendek, iwaja qayyimah. Sakta ialah berhenti sejenak, sebentar satu alif tanpa bernafas, terdapat di surat 18 Al-Kahfi ayat 1 dan 2 juz 15. Marqadina hada sakta ialah berhenti sejenak, sebentar satu alif tanpa bernafas, terdapat di surat 36 Yasin ayat 52 juz 23. Waqilan roh sakta ialah berhenti sejenak, sebentar satu alif tanpa bernafas, terdapat di surat 75 Al-Qiyamah ayat 27 juz 29. Kalabal rona sakta ialah berhenti sejenak, sebentar satu alif tanpa bernafas, terdapat di surat 83 At-Tatfif ayat 14 juz 30. Lakinna nanya panjang dibaca pendek, terdapat di surat 18 Al-Kahfi ayat 38 juz 15. Walakinna nanya panjang dibaca panjang dalikum annar, jika dibaca wasal dalikum annar, terdapat di surat 22 Al-Hajj ayat 72 juz 17. Fihi muhanan illa matab, hati-hati hinyapannya tetap dibaca panjang, terdapat di surat 25 Al-Furqan ayat 69 juz 19. Al-Ankabut ittakhadat, jika dibaca wasal Al-Ankabut ittakhadat, terdapat di surat 29 Al-Ankabut ayat 41 juz 20. Dofan boleh dibaca dufan, terdapat di surat 30 Ar-Rum ayat 54 juz 21. Ad-Dununa terdapat di surat 33 Al-Ahzab ayat 10 juz 21. Ar-Rasulah terdapat di surat 33 Al-Ahzab ayat 66 juz 22. As-Sabila terdapat di surat 33 Al-Ahzab ayat 67 juz 22. Masalah alhamdulillah, jika dibaca wasal masalah alhamdulillah, terdapat di surat 39 ayat 29 juz 23. Arinal ladaini bukan arinal ladina, terdapat di surat 41 Fussilat ayat 29 juz 24. Ajamiun bacaan tafsil ialah meringankan bacaan hamzah yang kedua, terdapat di surat 41 Fussilat ayat 44 juz 24. Tulisan ituni dibaca ituni, terdapat di surat 46 Al-Ahqaf ayat 4 juz 26.
samawat itu nih, jika dibaca wasal fis samawat itu nih, terdapat di surat 46 Al-Ahqaf ayat 4 juz 26. Allah waktu fatatai dibaca fatah pendek karena ada nuniwa, terdapat di surat 62 Al-Jumu'ah ayat 11 juz 28. Bisal ismu dibaca bisal ismu, terdapat di surat 49 Al-Hujurat ayat 11 juz 26. Illallahi bukan illalli, terdapat di surat 58 Al-Mujaddalah ayat 2 juz 28. Hati-hati wallahi bukan wali, terdapat di surat 65 At-Tolaq ayat 4 juz 28. Fatatai dibaca fatah pendek karena ada nuniwa, terdapat di surat 7 Al-A'raf ayat 177 juz 9. Salah yang kedua dibaca pendek, terdapat di surat 76 Ad-Dar atau Al-Insan ayat 4 juz 29. Qawarirah terdapat di surat 76 Ad-Dar atau Al-Insan ayat 15 juz 29. Qawarirah miyafiddah terdapat di surat 76 Ad-Dar atau Al-Insan ayat 16 juz 29. Qawarirah terdapat di surat 76 Ad-Dar atau Al-Insan ayat 15 dan 16 juz 29. Kanat qawarir terdapat di surat 76 Ad-Dar atau Al-Insan ayat 15 dan 16 juz 29. Hati-hati khalidaini bukan khalidina, terdapat di surat 59 Al-Hasyr ayat 17 juz 28. Hati-hati sama amin bukan summa amin, terdapat di surat 81 At-Takwir ayat 21 juz 30. Hati-hati nafkahunya dibaca pendek, terdapat di surat 11 Hud ayat 91 juz 12. Hati-hati fawakihunya dibaca pendek, terdapat di surat 23 Al-Mu'minun ayat 19 juz 18 dan di surat 37 As-Saffat ayat 42 juz 23. Hati-hati yardahunya dibaca pendek, terdapat di surat 39 Az-Zumar ayat 7 juz 23. Hati-hati alaihu bukan alaihi, terdapat di surat 48 Al-Fath ayat 10 juz 26. Setiap nun dan mim yang bertajwid contoh inna, summa, innama, falamma, walakinna. Perbedaan sukun dan tanwin sama dalam suara lain dalam tulisan contoh man, min, mun. Hukum nun sukun dan tanwin dibagi 5. 1 idgham bihunna, 2 idgham bilahunna, 3 iqlab, 4 idhar, 5 ikhfa. Idgham bihunna setiap nusukun dan
mim bertemu ya wawu mim nun. Contoh bertemu ya lima ya ro. Wujuh yauma idin ayyatu bali qaumi yuqinuna. Bertemu wawu min waraihim adabu wasibun iwajau wala amta kuwati wala nasirin. Bertemu nakum makum lakafurum mubinun fatham mubinan mimma immahinin. Bertemu nun min nasirina hittatun naufir lakum an nafsihi darajatim man naja'u. Idgham bilahunna setiap nusukun tantanin. Bertemu lam ro. Contoh bertemu lam milladunka qalilil la yusbihunna latiful lima zikrul lil alamina. Bertemu ro famar rabbukuma aisatir radiyatin ghafurur rahimun mir rabbir rahimin. Inqalab setiap nusukun tanwin. Bertemu ba. Contoh man bakhila yumbitu jazaan bima imbaqiyatin ambatakum awanum baina. Idhar setiap nusukun tanwin. Bertemu hamzah ha kha ain hin ha. Contoh bertemu hamzah man utiya adin akhahum kubuan ahadun adabun alimun. Bertemu ha min haitsu mulaqin hisabiyah liman haulahu ata'an hisaban. Bertemu kha man khaffas kadibatin khatiatin idaan khafiyan ida garratun khasiratun. Bertemu ain min ayatillahi tabaqan tabaqin hulukin adimin sami'un alimun. Bertemu win min ghislinin adabun ghalidun qauman ghairakum iyakun honiyan. Bertemu ha min hal butuna kullu syai'in halikun lakumul anhara qalu awalam nanhaka. Ikhfa setiap nusukun tanwin. Bertemu huruf 15 tada jim dalaza sin sin sadot todo fakofak. Contoh bertemu ta mi'at atia. Bertemu sa'at sajjadan. Bertemu jim ajainakum. Bertemu dalqin wa nu'adaniyatun. Bertemu dalma dalladhi. Bertemu za yauma idin zurqan. Bertemu sin innal insana. Bertemu shin adabun syadidun. Bertemu sadqahuma salihina. Bertemu dada musfiratun dahikatun. Bertemu ta wa ma yatiqun. Bertemu aluhuri. Bertemu fa'um yuqahu. Bertemu qaf rizqa qalu. Bertemu qaf makana yarju. Hukum min sukun dibagi 3. 1 idgham misli. 2 ikhfa syafawi. 3 idhar syafawi. Idgham misli setiap min sukun bertemu mim. Contoh lahum ma yattaquna hum ma anfaqu lakum ma sa'altum kuntum muslimina. Ikhfa syafawi setiap min sukun bertemu ba. Contoh innahum bidzalika tarmihim bihijaratin dalikum bala'un wa ma hum bikharijina. Idhar syafawi setiap min sukun bertemu huruf selain mim dan ba. Contoh hum
contoh idrib bi'asaka yusrif fil qasli wa qad dakhalu rabi'at tijaratuhum idgham mutajanisain setiap tak sukun bertemu ta tak sukun bertemu ta tak sukun bertemu dal tak sukun bertemu ta tak sukun bertemu ra tak sukun bertemu da contoh tak sukun bertemu ta qalat ibatun tak sukun bertemu ta la imbasatta tak sukun bertemu dal asqalat da'wa tak sukun bertemu ta qad tabayyana lam sukun bertemu ra qur rabbi tak sukun bertemu da idalamu huruf tajamin tato kota tadal zata lam ro dal do idgham mutaqarribain setiap tak sukun bertemu dal ba sukun bertemu mim tak sukun bertemu kaf kanto tak sukun bertemu dal yal hadalika tak sukun bertemu mim ya bunayya kam ma'ana sukun bertemu kaf alam na'lukum huruf mutaqarribain sadal ba mim kaf qala huruf qala lima qata ba jim dal qala dibagi dua satu qala surah dua qala qurra qala surah setiap huruf qala yang artinya asli qala qurra setiap huruf qala yang artinya mendadak bisa sopan dibaca contoh qala surah yaqra'u yaqalu yaqulu yaj'alu yadkhulu contoh qala qurra ahadun ahadun khalaqu lafzul jalalah dibagi dua tahkin dan tarkib dibaca tahkin jika lafzul jalalah didahului harakat fathah atau dhamma dibaca tahkin jika lafzul jalalah didahului harakat kasrah contoh tahkim Allahu nasrullahi contoh tarkib billahi bismillahi asyiya dalam qamariyah asyiya setiap al bertemu huruf samsiah ada 14 kata darajat cincin sodot kodok lam nun al qamariyah setiap al bertemu huruf qamariyah ada 14 bajim ha qain in fa qaf kami wa hamzah contoh asyamsiyah wa tini ad-dunya as-salatu wasyamsi ar-rahmani an-ni'mati ad-dhalali was-samarati contoh al-qamariyah al-balahu al-hamidu al-jum'atu al-khabiru al-wahidu al-filu al-kabiru al-azizu idhar wajib setiap sukun bertemu ya atau wawu dalam satu kalimat yang kurang dapat contoh ad-dunya bunyanun sinwanun kinwanun hukum ra dibagi dua takin tanakin rota cakim rofata tain roduma tain rosukun didahului kata atau duma rosukun didahului kata radam jawason rosukun didahului patro bertemu huruf istilah ada 7 khosad doin kof itu didahului huruf mati selainnya sebelumnya ada kof duma dibaca wakof contoh Rabbana khairan ruwaidan kabirun arsala qur'anun amir tabu irji'u mirsadun kirtasun syah al-fajr tarkik rokasro tain rasukun didahului kasro itu didahului ya sukun dibaca wakof itu didahului mati selainnya sebelumnya ada kasro dibaca wakof contoh rijsun husrin fir'auna fakabbir khair basir hukumah dibagi dua matobi dan mafai matobi fathah diikuti alif kasrah diikuti ya dhamma diikuti wawu bacanya satu alif atau dua rakaat contoh tadidu nuria dibagi 13 satu mad wajib mutasil 2 majas munfasil 3 mad haril sukun 4 mad iwan 5 mad sila 6 mad badal 7 mad tamkin 8 mad dalil 9 mad lazim musaqqal kalimi 10 mad lazim muqaffaf kalimi 11 mad lazim musharfi 12 mad lazim muqaffaf harfi 13 mad farq mad wajib mutasil mad tabi bertemu hamzah dalam satu kalimat padanya 2 setengah alif atau 5 harokat contoh jaa liqa'ana nida'an nisa'ana baca ismul fasil mad tabi bertemu hamzah di lain kalimat padanya 2 setengah alif atau 5 harokat contoh inna aqaina wa ma umiru inna anzalna matanar sukun mata tabi bertemu huruf hidup dibaca wakof padanya 3 alif atau 6 harokat contoh abuka abu
dibaca wakaf. Selain tamat buta, panjangnya satu alif atau contoh. Aliman alimah, masilah dibagi dua, satu masilah qasira, dua masilah tawila. Masilah qasira setiap i dan u yang dibaca panjang, panjangnya satu alif atau dua rakaat. Masilah tawila setiap i dan u yang bertemu hamzah, panjangnya dua setengah alif atau lima harokat. Contoh masilah qasira lahu bihi, contoh masilah tawila dawrihi inna annama lahu ahladahu. Setiap a i u yang dibaca panjang, panjangnya satu alif atau dua rakaat. Contoh amanu ituni utia. Tamkin ya kasrah bertasydid bertemu ya sukun, panjangnya satu alif atau dua harokat. Contoh ummiyina huyyitun nabiyina madarin fatati ikuti bawah atau ya sukun bertemu huruf itu dibaca wakaf, panjangnya tiga alif atau enam harokat. Contoh khaufun khauf ilaihi ilaihi. Matabi bertemu tasydid, panjangnya tiga alif atau enam harokat. Contoh walaqallina atuhajjunni. Kalimat bertemu sukun, panjangnya tiga alif atau enam harokat. Contoh huruf yang dibaca panjang tiga alif, jumlahnya ada 8. Nun, qaf, shad, ain, sin, lam, kaf, mim. Contoh nun, qaf, shad, alif, lam, mim. Alif, lam, mim, shad. Madrasah muwaffaq harfi, huruf yang dibaca panjang jumlahnya ada 5. Ha, ya, to, ha, ro. Contoh toha, yasin, hamim, ain, sin, qaf, alif, lam, ra. Alif, lam, mim, ra. Tasin, tasin, mim. Kaf, ha, ya, ain, shad. Mad badal bertemu tasydid, panjangnya tiga alif atau enam harokat. Contoh kul Allahu kul adzakaraini shadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ila fir'auna wa malaihi fattaba'u amra fir'aun. Wa ma amru fir'auna birasyid. Qalu ya abana malaka la ta'manna ala Yusuf. Malaka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun.
Gunna al-qamariyah mad tabi'i mad arid disukun mad tabi'i ra tarkib mad tabi'i mad ila qasira mad tabi'i mad jaiz mufasil idgham syafawi ra tarkib jaiz mufasil idgham syafawi ra tarkib ra tarkib ra tafsir mad arid disukun qalqala kubra mad tabi'i mad jaiz mufasil mad tabi'i mad tabi'i mad tabi'i mad tabi'i gunna mad tabi'i mad tabi'i gunna mad tabi'i mad sila qasira mad tabi'i mad arid disukun sadaqallah